Djaluna a bin di sorpresa un dia liber, Censo, kiko ta bai sosodé? Bos ta bai traha e dia aki sí òf no? No, nos no ta bai traha. Nos a haña ayera e mensahe, segun mi ta te despues merdia ku e ta bai ta un dia liber. Anos ya e ta habrí kaba pa ku afsprak. Tres shei piko hende ku mi a komprondé di e dos hofnan di afdeling tabata tin afsprak pa e dia aki. Difísilmente nos por bai schuif nan, schuif e afsprak aki. Pues e ora nos a manda nan un mail splikando e situashon, bisa ku e ta un desishon di gobièrnu ku a disidí hasi e dia 26 un un dia di fiesta ofisial i sòri pa e inkonbiniensia pasobra e ta fuera di nos man i si nan por traha un afsprak nobo. Hendenan ku ta wardando afsprak por ehèmpel den e kaso aki, kuantu tempu nan ta wardando un afsprak? E ta depende di e produkto. Bo a bisa si ami hasi un afspraak pa uittreksel, akte, etcetera, di un dia pa otro mi ta haña el. Depende di e periodo, bo a bisa tin periodo ku ID ta druk, e ta dura mas pa bo haña un afspraak pa ID. E den e temporada aki si bo kòrda nos a hasi proyekto di ku nos a tuma rijbewijs over, tabata na novèmber 2020, pues lógikamente sinku aña pasa. Awo tin un pik pa ku rijbewijs. Dus e ta dura un tiki mas pa rijbewijs. Siendo paspoort tambe e pik a subi dor ku e dies aña na binti binti na 2014 a bin e tienjarige geldigheid. Dus eseinan ta piknan ku tin awor aki. Logikamente nos tur sa e problema di inschrijving. Esei ta un problema aparte riba su mes. No no relateer ku pik of no, siendo dor di un proyekto ku di maneho. Pero voor de rest e otro productonan ta facil pa bo por haña un afspraak. Mi tin di nan cu bosnan a rebook caba pa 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 reschedule caba of awor cu nan tin bay haci full di nobo? Nos a pidi, nos no por bay reschedule 300 y pico afspraak. E ta e ta onbegonnen werk. E ta mas facil pa pa e personanan mes book nan afspraak. Bosnan no por a habri djaluna cu overtime? No, esei no ta, e ta mucho riba man. Nos no ta traha ku overtime, nos ta administratieve dienst, nos no ta ehecutieve dienst, executieve dienst, dus nos no ta traha overtime despues gana esei, nos pa esei nos tin ku pidi un goedkeuring di minister, pa e pas minister, esei normalmente nos ta hasi tempu di elekshon pa e wòrdu pagá. Awor aki No, e ta mucho riba man. Tur trahadó públiko tambe ta hañando e derecho ei pa e dia liber loke ta administratieve diensten. Dus mi no ta kere i i time back tampoko no ta algo ku ta deseabel pasobra nos ta onderbezet kaba. Bai duna time back i ora ta mas onderbezet e no ta deseabel.